Kuvuke usinga ezinsizweni ngesikhathi abafana bakaMgqumeni bevuma ingoma yalo Ibhova likaDikadika okuMgqumeni FaKhumalo beholwa uSmomoza. Inhloso yale video bewukupromotha i-event basale sebevuma ingoma. Awuyibuke nansi i-video, ungakhohlwa ukuthi usubscribe uphinde ulike. Bizo, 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 mfethu, biza, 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 mfethu. Simshaye ngawe yenganu nengane simshaye yenganu nengane simshaye yenganu nengane simshaye yenganu nengane simshaye Sisha, bhekena, sisha. yenganu nengane simshaye Biza wethu. yenganu nengane simshaye yenganu nengane Kunjalo, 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 Mgqumeni Festival. Akhale. Akunjalo.